Дорогие друзья, кунтен кунбирини корол студия Алексей Семенов или Либин. Он на часу стата бигине делил стата тух белету гендер была нас петтарон. Он на болгом таки нерсел дарсону нары тюмен ретан кепсиях пет. Магнекл гаси бюнгу веревит сюрнчатан. Семир Кюстер Барагай Браек Ситиминен Газ Качайтанна. Линейный кран на границе с Китайской Народной Республикой открыт. Подача газа началась. Газпром компания Гасаха Сиринычата Тюхеталахари. Он носит тебя специалистеры Уэретавитту. Беренис он ордогана бетар хапканга хаптаран илуи ордукту. Беренис юрдерими фондиен анал ветеринарные препараты берегеттер тоғыту хаматтарей. Каман кельбит солын, на хапкан епит солын, бересет табатын ден бу. Сылғы күтіргінлан тарген септен сотан бері. Сылғы тарманттан ұлай вердерін спутниковай май тұрыптарының өкет ехтері. Деттен қанан күндерін примерне білер бидем. Базаттан қас километрі, қайт өр, фоту, соғыру. Бұрбылағын бұғытынан нам онына қаңалас екі қағайстыватын сылғы тұғар май тұрыптары кәт әртілі. Анды дүббеғын бастың оңыларын икердігер кейрер майтуына кампания күн бүгін алты қорыққа ақсыз офиін арейді. Лелейш офистергер бұлдық қанына жа оңыларын, кімна оңыған ағалабыттарын бұлдық онлайн режимге кіролырылыр. Майтуына күрдік бүтін анды дүгі білі біт оңы оңыра кампанияға қайдақ үліға кейрек қосабеш. Республика үгіс ұлыстарының сколаларғар точка роста әбей өрәқтәң қайысқалары арылылан өрінәтшілері IT салаға ұхиялылар. Регион айық фантуриумдар, технопаркалар, үшені производственның мәсес көйіндер бар бұлықтақтыр. Сұнтардар көйәр сетімен толыру бағылырғы IT кейін күйіғын туған алына. Автобүлігі бұйыл бір тәңінен ағыз қотон үліға кейді. Білінгі тұрғынан 211-ін ақтақпыт, 216 түбілі ақпыт. Кыргыдай гарылывы түйіз сүлбәгі нек тұрар саңа комплекс туынан ұлыса корреспондент. Түн бұлыргы орғаларың айдаққа күн сарылы кітеста күйгар кітай дөйдіта сол қотаңағынан намчы үйла фарфорынан өрің рейхінен атырар. Дәлі қадаған әттетінші берестенден субылдар ұлу солқы солынан әргенсіктер тәбенлерін дұлаған елін қотығы ұлысы бұлдан Европа атақсалары. Бәлдетір ұғық қоту серге күтті солқытан әскерлігіне күндігіргеттен маңы күннерге әрекетәлілері. Онтан білігін үйел ориян бұқатын атын олық, чынқатын сүйген. Аны білігін төптіріттін сақа серін көк төліне күтайға бұғатиер болла. Ақсын екі күні күтінші 19 сыл, Россия оны күтай қардарыт академическа сүйініңгар энергетика сайдаргар, историяға қалар бәле ұлығы оқсыбыт түгеннен кәлін дағаны әлбәқті. Ақтылыға. Ол күрдік 5 сыллағы та сағаламыд Сибир күйе ғас ұтағын мәне, мәне бір айыға олыққа келді әйтет таққа дөбін. Үстігінші бересті ұғынна ғас сетімен тардыға 10-тігінші кейі түбі күрді. Эксперттер бұқардарыта 2 өрті бір айыға Россияға ғара бол баққа бүтін андойдыға самай ұлаққан сағалағын артан бейлдестерден сыналылар. Сибир күйе сетімінен 30 сылы егер Қытайға 3 триллион куб айылға көктөлін ағыға. Отчетігі рекетінші хүрбет 4 сылға дері Россия еліңі дойдыны күтті табар әргетейті 200 миллиард долларға тие үрдеуға. Деді дәйін ғаз турбатын тардыға өтімен үлі барды. 10-тігінші кейі 10-тігінші түйетің артығынші техника өлі әті, 130-тігінші турбаны, 260-тігінші темір сегінен қананда бұғыла абатқына қамсы ғырдылар. Анып тұран Сибир күйе барыға сетім үрәқтерін ордуыр 10 бөға таға муасытта, мағардары тайғалар күрдат ағар сүйінен ағылар тұтулар, оңғылынылар. Айылға қағын ұлақан сетеме Ленске өрені қарчайында тағы ұчастықтан сағалылар, бұты өлбә сақа сергер ғаға қостығын тұтақ кейінінен, онына Сибир күйе турба сүрін базатынан болар. Санаттақа Қытайға күйек төліні терді тұғынан 2 өрітті ақсы білен 2-тенші 14 сыл ұғы мұйын хүлбе біліс күні көрті өрселі біті. Сибир күйе барыға сетем ұстынан сылғы 39 миллиард куб ғаз ағыға. Оның қаленске өлі өқімен еріңгірі оны алдан ұлы әмега ғынан қатылды. Компания бейгер 2-тенчаттан тақса кейі өлелі Сибир күйе ұлаған тос қолтығынан сейлі коллегам Евгений Тойтанов. Сибир күйеден көк төлін барыға әтемін Россия президенті Владимир Путин онына Қытай Народны Республикатын бірсідәділі Си Цзиньпин тілі мосының өрілі ақпығыға мәйгіға ақсыны кес күні көрі әрейділер. Подача газа в магистральный газопровод идет в штатном режиме. «Газпром» готов к началу поставок газа в Китайскую Народную Республику. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите дать команду на открытие линейного крана. Команду на открытие.
Разрешаю. Диспетчер, прошу открыть линейный кран. Линейный кран на границе с Китайской Народной Республикой открыт. Подача газа началась. Сибирь күйгіні кетігінші 14 сыл балағаныйын бастықы күнігер чайында тантардан сағыла абыттыра. Бүкін магистральный газ сетемен бастықы турбаларын селбәхіндері қолба абыттыра. Бұтыра әңге дойду президент Владимир Путин күттін ұлбыта. Күн бүгін Сибирь күйгі Иркутской обалағынан, Саха Серінен онына Амур обалағынан субылдар. Чайындаттан Благовещенской гадері тардылығы турба 2 тұғынча 200 километр ұғыннақ. Хелеген хиттяғына Уапсай ғына 100 тұғынча километр болуға. Ол күрді келін бұхетімге ағыс 100 километр тейтші ғытар Кавыктинская чайындағы қолбан беріқтірі. Сибирь күйін барытын Россияған ғолы бұттурбанан тартылар. Бұттурбалары Анан менен Ижорскай, Выксунскай, онна Челябинскай турбағы боттырғарың ордылар. Истал турба диаметра 142 сантиметр, кетіте сүйлбе 1 ғылай 7 миллиметр. Гағы ұйтарға от энергетін кемчілер туыттан турба исөтті қатыта соқ кылаққай, онтон тас өтті жәбінге берінмет нана композит материалынан бүрілі бүт. Турба айылға арас көстіутін тулуярың ғолақ. Олы бұра ирбеттон сирек хамсағына әме жайбат. Сибирь күйі сетім Кытай Народный Республика тігір ағырығыр Благовещенскайттан Амур өрісаннан турба тардылы бұта. Бұ турбаннан бұлан бұғытнан Россия Кытайы бір сылға опсая 30 миллиард кубометр ғағынан қатиықтақ. Бұ көрдерінің бірайық толыру лұққа кейдіғына сеті ектірі. Ол әбетер 2 тұғынча сүйлбәбе сылға. Оны оқа дере сылын ақсына тұғынар ғаз көрдерінде үрден еға. Қолы бұра 2 тұғынча сүйлбә ғылға 5 миллиард кубометр, 2 тұғынча сүйлбә 1 ғылға 10 миллиард кубометрға дере үрдеуға. Онтан 2 тұғынча сүйлбә 2 ғылға 15 миллиард кубометрға тіңді еға. Кытай Народный Республиката көк төлінің 30 сылысыта уафсая 200 миллиард доллар төлеуға. Сибирь күйі Кытайға ретуғылағы бол батақ, сақасырын соғыру өттін ұғы келіне мие көк төлінінен қатшыйыға. Ол күрдік бұл магистральный газопровод ағар төт ұрымытынан ұрымытығыр ғас керекті бұл магистральный газопроводтан. Ол күрдік Ленскай өліхіме алдан онын ерінгірі ұлыстарығыр опсая отут нәхілі керекті бұл ғас керектен. Маны ағын бұл ағын бейек бір сүнкен ұролынан ұлықтақ жоны үлінен қатшы еті болар. Білінгі тұрғынан қолы бұр, бұл Газпром добычы ноябрістен бұл чайындинске местерждениға үлілі қамсайдер тәліктеға. Опсы алтонюс ұлықтақ күрілі үлілі кетті, үлілі қамсайдер. Онтан бұл Газпром Трансгаз Томск генеральный бұл магистральный газопроводы эксплуатация жетелеттеға бүгінгі тұрғынан 211 кюрелейдер. Ол күді бұл төт арайынан. Сибирь күйінің некеттен Россияға бар атын ғаз сетемлергер қол боқтыра. Отчатуғар дойды тоқ бар хетеме барыта бір ғылай болан, ең некеттен оғынан жені оттан олыру ұмнуллан әбейектері ғылытығы ба простыра, үйелер тоқары ба харылықтыра. Евгений Тойтанов, Григорий Николаев, Сахат Лебедінеті, күнтен күн. Республика өтігер айылға ғаған туғаны, оны таз дөйдігі тағары бігігі енеке олық бұтығыр жақ бұтығыр тұғы солталаған туғынан бігі салғы Қадығылы үлігіне федеральный университет геологы разведышны факультет. Сербайын туғаныға кафедратын старшы перпадавателін Валентин Селадович Попова күтті көпсет әйт. Валентин Селадович түйкіннен, дәбі те Сибир күйі мәңі бірайық номну сетиметардылан олыққа кейінді. Әтелдің күнді қолығыра бұл сылға 30 миллиард кубометрі метрі қашайдан ұқтады, ағаяғы соқсық бұра болады. Оның әйіктен үйтіқым барам бұл, осының сақы сәрігер білеген ғаз саппаға қайдағай? Бастан Сила Сибири соғыру, Кытай соғыру гарнисатығыр бірілі ағай. Сылын айы 5 миллиард кубический миллиард ғаз бірілі ақтақ. Бастықы ағыларының сотта таққа Чайындинскай, онына Кавыктинскай месторождения запастыра геологтар ақпыттарынан 3,9 триллион кубический метрге тіңдер. Бұл ұттан күрдіққа сүйбе 30 сылға тиер күқтақ уже сылын айы запастыра ағылла соттанылының бігергетілден ер. Жақсы бұл үкі дойды энергетикеті сайдарға төйі күз болар болады. Оның сеттерін әтір болақ осының, ақа әрігер жөпчі тоқа жүстәк болуы
тока беги ордуктуханак бизи итинте. Ну бастакатнан беги университет үлеттер болар бутнан бахатнан. Иккетинча уони султан беги выпускниктар бут. Уже иккетинча уони султан үсага сила Сибири тиеннер үлленкинен бар буттра. То Газпромер бол батах сылнай Роснефтегаз, Роснефть, Газпром добыча Ноябрьск, Газпром Трансгаз, Томск, Сургутнефтегаз, Курдуглахан территориалерге государственная корпорацияга үлек ирелер. Сылнай боголор бут келеннер белетенелер бир сыл болонлар. Уже киндер кеге билбет була сайдут белерин специальностерин бахлавыт, онна магистратура үддігөрәх дальше сайдаргар кеннер бейға төхі күз болалар. Қандық ордық әгеттен бұл үйерінен тақсы бұд иделақ олар, ордық қандық специалист бұл компаниялар, надиялар? Роснеф компанияларға уже практикаларын баралар. Удостоверение алдылар, линейный трубопроводчик, оператор ГРС, товарный оператор, курдук рабочий профессияларга. Сылнайы Газпромнар тутақ үлеттер әкелінер бияқа күйін по итогам практики отчет принимайдылар. По итогам отчета кеннер уже кадровый резерв создавайдылар. 200 курс кандидаттан, 100 курс кандидаттан, Антон уже 400 курс кандидаттан уже үлеге ылдықтарын сөп. Тестирование баралар, сүйеннер. Үшігей показателлах сүйеннер. Балалара төт аңарыптан үйе болдағына уже магистратураға Газпром, Трансгаз, Томск, через магистратураға керектарын сөп. Антон уже реально гарантированно Газпром под эгидой «Газпром» они трудоустраиваются на работу. Валентин Селезович, бегитилар бутыга хурдав кармахтанабын, юлагат яси дейни. Эй, күн төнкін берені көрогат, білген реклама атықты бұд, холкенне бері бетін салгық бұд. Эй, күнтен күн бері не көрағыд. Санан көрін сылы хигарат сирдінен сұр бірі бұл туанна тұйқа айстытығар 10 миллиард сол көбай нөтшоту тағырар әбіт. Бұл маңдық исқоғанақ әйетінеріне 6 нөйгі дойды айылғаға министерстве әйетінерді. Ол күрді күн бүгін тоғы оны сылылардан сағалан Красноярск край онна сақа серін республикатығар күтіруктақ төкіттер ақсанлара сылылата әлбей тұрар. Салғы көк әкранға көстерінен 2-тенші 15 сылға бір ақсана Россиярдан 25 түйіншіға тәңнес бет. Бұ көрдері 2-тенші 5 сылаға сыпыраны күтті тәңне атаққа 31 ғаннан әлбәбет. Бет. Манығы регион ақсын Адарай ағылаққа ұраты сүйген. Қолыбыра Кемеровска облысқа бары соғы 16 әрі бірі бары біл, білетінер. Оның күйлі маңны төптерітін қарыстығылар, онтан сақа сергер бөріні күттоқ сұғу кәлінгі сылға қарчыннан сетімденер болы. Ол күрдік 2016 сылаға данайдарылыққа бөріні бұл таңға республика бюджеттен 600 миллион сол көбай көрілі бек. Отчоларға бөрі бұға қолан әттәті үнші кәріңе табаны оқтыр бұда. Атын регионларға қола тоқы бірақ саана сақа сергер чақчы әлбәнер. Аны кеңсерінен сұндылы сүйрер болан, үйреға соғбұлчыт көйен телақ баттас бат. Олхен республика түттен үйәнен сонорды хуыны онна жат көмөтінен қаптаты қаден тұрасан тұралар. Оттын ұрқы кәмі ғажырға күлікітті қайдақ өзгөнніңір әтілерей. 1994-дөні сыллаға бөріні өйеттен масабайдық бұл тағын бар бұттара. Салғы бүйінаға сыллаға СССР обаластырғар Ардай ағылаға оқтор бұттарға біремиян ұр
болбуттара. Онтон алтунысыларга второцерат бари дената жатынан кыдиен сагалабыттара, де субу мантаныла төгүрүк сылустата бөрөнө сонордо хутаниер. Тирийин булчукка төлөбүр олоктонор. Ити дахин болот 4-6 сылтан хэттунысыларга дери 500 тийин чакеринге бөрө бултанбыт. Саң уяга үктенен баран 2 тийин чекти сыллака кудурукта кылы атчатарга 15 аңар миллион көрүлөн, 11 аңар тийин чаадара кылах бултанбыт. Биллен турар айылга кылынан ардасты соңнан бул тур табылды батарары бу кыл ахыра хагыянду хэбетер тыгы кине ахлыктанар кылын аксана сүтэн семелиен судургу солу батыс бэта эбитеду. Оларын кырджыга бара бөрет тыгы айсывтыгар улахан хорумену агалар болды. Үстер кутуруктағы аспыт сергер сүйінен табакытта оқты өнсет. Павел Никифоров салгер. Ахыма бөхөлүгүн локтоого Николай Леонтьев горный лугугар бөрөлөрү бултар эки тустак бригада барыттан бирдерин ийлир сагалыр бурааныгар олорун сыргадыгар капканы тухагы тиэн бөхөлектен балайда тейитче аяннаата бөрө сылжыргыра кеңе берт улуустан улууска каят албыт көхөр онуага бийтин сүрдө койдөк кыыл канына өлөк каалар бытын сылжыбыт суолун берккеден билер ону бултар кихи мындыр болоктак каянда туа хогуру түттен кирен итеканада кылуура кыхындары Пиалон котуттан үрер бе. Оча сыккынал ба, пкеннал хогуру түттен кирен итер болак. Уанна обычна улаханнык маннык сербис сергер ите хатыкканат. Или маскеннан ба маннык мэхедете кирен. Булчыт кеге сыгакары баханылан капканын үрдүгар ыхар ажырга кыл темир сытын ылбатын диен. Онан эле жыгалата бүппет. Бейбилин көрөбүт булчыт Николай Леонтьев илберден атты. Кааман келбит суулунна капкан ипит суулун бөрө сыттаабатын диен бул Сылгы күтүргүнлан тарыян сеппен сотон берер, тоғдетер бөрі олыс сытымсақ ыттағар, қасылгыл сытымсақ дейлер етенне кей бұл перча кататтан сытын, кей атағын тамағын сытын, осынан білен бұл капканға чуға амын сөп. Николай Леонтьев быйыл опсай 2 бөріне 10 тон былырын түйірділ бұта. Маныға горнаға бөрі өре былырын 6 сылғыны 1 табанын тарды бұта. 10 тон быйыл қайы өе 1 сылғыны мәлетті. Оның тұста бригады тірілден тұрар. Былырын әме қапқанына көмірес бітір экологиялар. Быйыл әме қапқан берділер, туақ берділер. Оны әте бензин бітерден әме әхен қатшы берілдер. Бензинген сылғы отырттығынша суыма көмен ғолылар. Республикаға тостақ бригадылары тәрейіні экология министерсіпетін ихінен бар биологическе ресурсаларға салалтата жарығырар. Манны республика бюджеттен 1 миллион сүйіз тығыншаттан тақса үп көрілді біте. Ол көметінен бұйыл сүйірбе 5 тостақ бригады, оны 4 мобилі бригадылар тәрелден республика арас ұлыстарығар болтуылар. Манныға бөріні тұры ремифон денаттақ Волгоградскай ғолылы бұд дебу. Жат бол бакыр ветеринарный препараты туганы кай. Бу препараты колбур жат бити бола мини ливер манды мускуем сугата, но бул көрүңнөрүн көрөр биологический ресурсы начальнига бу Иннокентий Иванович манды бияка баарын кеме тутаран же. Бу жат бол батах бу ветеринарный препарат ден. Бу ветеринарный препарат булади. Гранулы с ремифона. Бу быр фаршанын оголугу Бу печёночный фарш, фаршыгыттан оғылды бұд изониазиттен препарат. Тәп бұл специально, например, бастан бұрадяшығыттар ұтары, оңыр бұд, әмтері болды ағады. Оны бұлында бігі ғыр бұлырын пилотный проект күрдік тұртамыд. Бір бекілен күрді бұд, оны бұл именно с использованием бұл ремифон, ремифонның туғанан бұлына примерно 3-5 бөрі өлі. Бұл препарат бұлчоттарға оны сәрге қағайысы басалай атшыларыға ремет ұхалақ, қолыбыры бұлырын бұлттағынлар сәтті 110 ағыз бөріні өлірбі боллақтырына ол 10 тон сүйірбеттен тақсатып препарат үлететі. Аны тұран бөрілері ағы ниматығыр бұл прос әлбіқ. Қолыбыры дирекция дағыны биологи институты да әйтінер бітінен бұйыл бұлырын 12 тұнынша бөрі республикаға бары білетінер. Еті күхінгері суолының қағайысы балар салай атшылыра ақот пользователдер, тұстағы үлігеттер ұчуат табыттырыттан уапсай түмік тақсан чақчын формат Сибігітнан отчоу қатар ғатылылар. Вебігі ақсамытынан че самай чабыта үсің артығынша дейін күддік бірі. Білің бар, самай бәбіта жөттіғынша дейін. Оча әйте 12 тұғынша бұл ұлық қыдыққа әпет тәбі болын таққарды? Конечно, ұлық әпет тәбі. Қыдықты ағарға, конечно, дейін бұл хас. Бірі сүйрер білемінде елеген дейін, әте самай
потому что кинул юрдигельдер во время. Он если кровя сына тут он нахна, конечно, только ольбяхом месим берюб. Алтон ты ничего примерно бирчага кинул, которого день кра самолет трена не гин день, но бензинга мне надо, потому что кра расстояние который. Улахан самолет трел лахна не отехна, например, бертолет ми 8 где техна. Ищусь, ты ничего бирчага. Қарчығырым жігіттан сылтан бірі ағытғыр сызқалар бағалар 10-10 чоққа 12 тұғынша бірі бұлырын 11 тұғынша 331 табаны, сүйіз ағуан сәтті сылғыны 3 сүйіңі тарпыттыра ден бұхараллар. Манығы 100 миллион квадратный километрі дәғыр республиканың тіліе көтен учетін ұрғы ұрысқот ұлыған болар әрі салалықта әтеніне болғым тұтын ұруан нады. Оны көнетінен бұхаран көрі. Колобра, бидејќи би устасил дека ми дигаме горна гвар, би но борду грас каргур хијдан крејохан. Би горна карта та хтар, би воллана ат тегар бидуисил бехетар. Оно манне сетте бере бар воллана олал кен блузка киден сетте воллана на та вовсе уон тиот бере дем бар волан таксин се. Оно воллана индикате не ти сија таксибатен курдукна агу ниматен топсарија то стакпат. Оче тогар би бидејќи нега таван то тута хоромина орута ми барта уларијан таксин се. Павел Никифоров, Жолустан Иннокентьев, Күнттен күн. Айылға семіқ күлі сылғыны таваны оқтоқтон, қайысты олар көрін істенделіп бит байдырын көрдір бітінен сүтерелері жа күгілақ. Аны онына хикке тақта бейті күтті әрі оры көсті түй күннен де күлі мәлітері қазды бүк абала. Оны аған серге баппат бүгі. Анығы кем түйләқ ұлың ақтары күстікі кейлі сағана қарыңаға қарбылыған түйінері сүлдік үтшен цүйігі аласқы сылдарсыз пәселіғі бүдін. Оның ауыр саңынан ұданылалар. Сатұртағатан намылығын аппаны бөхелігін ұлықтауға көрдіген ден серттен қарасын алақтар сылғыны оран өлір біттерін бұланылан тұта полицияға тұллата қолобына жылы көбітілінне. Ирдир көрдүр үлетімігінен үсеркейіні тұттылар, кенлерден 36 састағы әрдіген бұйнене сәтті төгілген қолуына жылыға әрілі біт әбіт. Төкіттер соқуыны сері соқ кәйелерін түмігер сылғы қайына 7-15 тұғыншалағына чоқы тәбелінне. Отчеттан бачаға дері сүйінден алағынан үрақ бағынан көңіл сылдар айылға қолырын кеміттен кемігер қарақдалығыр тұттаққа табылдар. Сорық күн бағар бөрі чүңіні ардығыр түңі түліп бәқтір үмсі қарақтырынан қатықтыра. Аны тұран тұл күйіс түйен қағы баранан күс ортата жүджейен бұстан барықтырын әмесіп, онтын білігін қағыстығы қайдақ білі көрі сылден сөбей. Қорыя бір науқа анығы технология көмітінен. Ол күрдік бұйыл бару балағын бұйтынан нам оны қаңалас екі қайысты өтін сылғытығар майтырықтары кәтерділер. Майтырықтар туқ көзі істеқтірін Иван Яковлев үрітін күрді. И вот сегодня третье число, өвесчей ғылағы қам ғайтыр. На 7 часов 46 минут, вот. Бұқұрдық сұлғығыт Степан Бачуров үст астаға тұры қанан сылжарын жеттен олырын білер көрір. Бұ сатұртағыта кіне тұрғыр спутник мойтырғы кәтерді біттерім. Бұйыл намылу ғығар ажырға күл әлбән Степан сылғыларын қарақдалығыр тұттағына табылығы. Маныға мойтыру қабыраллағы тіріл болуғық. Анара база бұттан зубонуы көргенмер. Жеттен қанан сылжарын примерні білер сылжар. Манысерге қаңалас ұлығын бөрті қайыстуатын сылғыларғыр кетерттілер. Оны мантанылы сылғығыттар үйірдері қанан сылжаларын әндеппәкке білер болулар. Бұ білден тұран сылғығыт үлетін білді әшепчетер. Бұйыл бұ екі қайыстуаға баруға бұғытынан кетерттілер. Сылғы көзі үстіға біліндіңіне атын қайыстуаларға ме бұ сүйрәне келлер еқтірі. Илемеллер, но батареядан билетуға сұруға бір ғыл болар. Бұсының сүйрән тұғы қайыстуаты Министерстуетін Биология институтын онына СЛС тен Франция қампаниятын күттігіз бір айықтырам. Олы хен үш онайдар сүйі қанны мәтчерін кәтәні өреті еқтірам. Бігі бұға қайыра Ресей өрінігер баста керуген бұғытнан жек ғылығыр келері түген мүтігер массовай производство атағыстағының бұғын әті шапчыға демет бігі әрін әбіт. Бігі қатты минус 4-5 минус бұғын қарадысқа түйет ұл ерін бей өретін көрі өкпіт. Батарейті түйер барырын көрі өкпіт. Оны бартын бұ интернет нөңгі интернет қабар әріттен программанын компьютерні Хуққағы түйені қамбытын, қандық мәтшеріңдеріне жүбітін баратын кетән көрін білек көріп.
Джингем Аннукуля Анбастан Кыл Табагатылыпты. Ол күрді биология институтын учуын айдыра өлюені өлен жеке таба популяциятын үйретер чиншер сылтын 2-10 сыллақтын сағалан сылын ақсын 10-тан тақса Майтыругу табаларға кетерделілер. Майтыругу ғоран тағарачы бір әрі сыл үлелерін мәктелебет әрі тұстақ тәріл 2-ан ар сылға тие үлелебетін учуын айдыра тәлілер. Для нас интересны фундаментальные вопросы, это то есть миграционная активность и их причины, также миграционной активности, где они пасутся, в зимнее время, в летнее время, причины их, почему они в этом месте, почему они вот в этом месте. Ну, это много-много очень таких вопросов. Өскөтін ұрыт ұчуынайдар қасаме шағы бұға таба популяциятын көрдүр болақтарына білігін тұта болар қиқты ақтар. Отын сылғыттар әмет омарон тұмныға сыспай селі ақтарын көрдөн қалтай қампаттарын тұғығар мауайтыру қабырғын сөп. Ол сылғығы түхі ғынны қатанан сылжарын бұйылғы күхін көрдірі. Иван Яковлев, Иннокентий Кривошапкин, Виолетта Засимова, Саха Сире, Күнтен күн. Әйгіне дейлі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғыт. Ол көнне бұл үкіс түймекпін көнне үш түймекпін жағағар келекпет бейгіннен білгі болым. Неделя тюмектерін тағары күнтен күн берені көріғыт, үйіз тюмегар келді бет. Олық бұдығар сыйппыра әйгәті кемелі ақты керен әрәр, аңарда соны бір қолы бұрт тұғылыр. Ол сеппетер ұқтасылдар арақсыз пат, арғыз кәрет оңызды бұд, сотовай телефон бұд болар. Білген бір дачас телефоны соқ сатамап бұд, елейбет атақ бұд балар ғадылы болан, түн қаққа сылдар күрді. Санана бит. Антон ити үтүөдө мөкүдөрүттө. Аны бүгүн ырыңалы бар бакка бирге эге болгом тоготун тардык бит магара бит. Бу телефондор бүтүн сатан туганнакка андойду артыгын телечарыялар. Ол билген туран барыта программандан салалар итере күйүнөн үлелилер. Бирген информационный технология салатыгар Россияга 305-нче киюлелер. Бу дойду нелегенетин жарыкта карангатын 0.5 бергенигер теңнер. Онтон информационный технология избалабай продуктата өрө таксытыгар 97-лага детакка 2-нче 10 сылтан туста кодөрү 0.5 агыз бергенден 0.10 агыз бергенге дере үрдәбит. Атындыгаттака аныгын ба рынага 12 бергенге тийбит. Ону теңге компьютер найонна информационный өңөнү Таз дойдуга батары харчетинан сотатака 3 миллиард доллар болбут. Онуха экспорт катары көрдөрүтө келинги 3 сылтан 16 бирентен сотчо калбаңнабат. Жаманлык тахымга тиерге Россия үрдөн 1 миллионтан такса программанын урочу итенне ону качер сорукта Джон Сипрей кетигер күнүштери түндери түбүгүрөндөр. Жаны Ирактан бейбит сербитигар чугахыққа. Арай мегіттен IT технология ден тылы итақына ән өйгір туақ сана күлімгінер ден итақтарына мен маннық хоридом әді. Докускайга IT парка онна ини би ушынсығайдар тәрібет майтона кампаниялара. Тоғыд етаққа майтоналар Россияның ордан андойду әргер кенігер тақсыбыттара балатча болды. Білеген кенілер айбыт, тобылбыт компьютеріне программаларынан, оңюларынан үгіз кейі туғанарын ахан сайдар өе саната тобылдар. Бағасына көйбатаға соқ ден бұ бүгін кепсәрі көрдері өтірар қолы бұр. Бұны тәкпін сәп ол күрдің, екі бір аттылар муама күрдің ұрақ ұлыстан кейін көрікі көхін кәлін, отшаларға денді-ден компьютеріне переставкаға 10 сыл дебіт олаттар бейбіт, 10 айбапыт төден ұрасан аламынтыра, онына білген миллионнан доллары өлірір күйіқта кампанияны тәрібіттірі. Ол ұрасананы бағар, отшаларға сапсиян кебіспіттірі болдылар, оларын бұ Олыққа бар жақты. App Store онна Play Market күрдік бүтін андойды бастың оңыларын кәкелергер күрестеген олықтыр мобилі оңылары оңырар майтуына кампания бүйінгі беребітігер. Андойды бүгін бастың оңыларын иккерділергер керер мобилі оңыны айар тұтар майтуына офиға бүгін аңардас жүгізкай қорыққа үйелер. Оны ағана Россия 4 регионығар, онына 5 Сингапур, онына Новой Зеландия дойдыларғар бар.
Майтонага кирбитереки Google, Microsoft, Facebook, эбетер оннамай гынер IT компанияга сылжар керете. Сананаган. Эскөтүн беги үлеместетин бары бир халыпка оюлан көрөр эбит болакпытна, Майтона тастын жүхүнүн она үлелир условията букатынатын. И с офис так вот дюксыга, полностью разработка варталлар клубра, программистар баллар, 2D художниктар, геймдизайнердар, тестировщиктар и так далее. Брат ушницкой дербастану та оню айларын сағана кортамнан олар квартиралырға сағалабыттыра. Анды дүкенгірі нығартақ сарға ирдебіл көхарян улахан кампаниялап болан кубылынарға күхелі біттіра. Маны қасатабыллақ сарба сағала дилеріне табат айынан күн бүгін хетті үштен тақсы өліхетті кампанияға тие улаттылар. Билген компания үсілетті App Store, Play Market, Amazon күрдігмелуінен ойнуны әргетер рейтинна сығырылар бейін бастың ойнуларын кәкелерігер тұралар. Балардан 6 нотес ден ойну бейтін қалыбығар үсігер келді. Компания хамай атыр бұд 6 нотес ден ойну табілген анды үс бастың ойну егер келсер. Кенеулерін болағына манна үлелер офистергер бұрдық. Қандыжа ойнуларыларын, кімна ойнуан ағалабыттарын бұрдық онлайн режимге көр оларылар. Олыбыра бұр Америка декеме ойнуан ұрандар, декі Европа жағырыме ойнуларылар, Азия жағырыларылар. Қанды ойну тоқтарын айын бұрдық тақсаны дойды херін ата, қанды күзді арыстыға, мұны бұрдық мәнтеп жылыян мәді мәндіқ таққа тұрар. Оны көр олар қайып. Компания кис офиса үз әтәстен тұрар. Манна өйден көрдіқа қас білді әтәске баранстағай қос ақсын бұрдық табличкалар үйеден тұрарлар. Онтын бұ табличка үз қоғанын әтер болла қамайтыны компания оңырын тағара продукциятын андой дүдінен оңыр оңыатшылар қайда құрдық сен әрбиттерін, қайда құрдық сөйттерін, қайда құрдық астымыттарын тұғынан оғызықалықтарын бұрдық үйен үләттерге көрдірілер. Өспікөтін маңнай сағалыларға сақа сергер IT-әгеға сыстаға специалист бұлар ұстық болағана білген Қотықылды өліңе Федералны университет информатикаға институты өретен тағарар онына ойылыр жүйінер коллес артическе институты бітербіт үстіженар ордық ұласатылдар. Бүйе компаниялықтар керерге үс этап ағыннады. Бастыдан тұрған резюме ұйтыр. Онтын бүйекіне қайты ұстава задание етіпіт. Ол итогынан собеседованиялар күнгіравыт. Собеседование от ике таптах, бире оценка soft skills, ике hard skills уже кенеки удалергийне проф специалисты таволар. Он на итоговое финальное собеседование дем бар уже директором. Олда болар білігінді ғаны программист, дизайнер, менеджер, маркетолог күрдік анал идеалақтар республикаға тарбаққа батаналар. Олыңығар кейін регионларға бөттігір олаған күхіғаны көрсіп әттір. Үлелен бағалақ кеге әлбәк. Атак бігі олағына бітек кәмінгі компания бұд развивайсығынар. Уже 5 проект ақпыд. Үс уже по всему миру онынырону лақпыд. Оны екі үсі софт ланчқа ғаджар. Үлечаға компанияға боларын күрдік сарсырды 9-тан ке 6 часқа дейірі. Харсырды босқа чай дейілдер күнің сылай бұл болақтарына анал қосторға әбеті сыңенар мұндықтарға баран сұрттан оларын біремелерін атарықтырын сөп. Ал күрдік майтоны компания жүкізкәгі бар 2 саңа офигар сатурниктарға ана маңдық сыңенар қос арай біттіра. Манна үлекі мегер қаз бейді үлекет өскөтін сылайдағына маңдығынан сұттын пұп-пұп сұттарға оларын әрі сыңенен сөп. Оны аған бұғырдық массаждыр керейліға оларын бейтін әне тұрғын көндірін сөп. Офис қаздағыны жасқа ара-арылар, ойнының таңын оңырғачылар, персонаждары чөчігі, аналитическай кейін оны датыдтар. Манна бері бәлеті әқтұстақпын, ол күрдіқ қанлық да қос бүтәй анақ болбад. Төгірікке ағас манлық немақ қаманды бір өйді ақсын алақ, сыллақ сұрықта боларын сетер көрді. Офиске ғамай чүмпу, қаранға, атмосфералақ құдығымықтар қостыру олар. Манна атын бігі бұрысты өжіндер мүшкәннан компьютерге ұрғыттың болақтан, кендерге бұғындық анал беру берілдер, оны бұғындық графическі планшеттен ата. Манна құдығының күні-күнінен оларын
огню персонажан уруйдун сеп. Будук пероннан хандахмар уруйдун хер. Бу персонажтар омуруга анал эмне улахан мунья хандтен хеглеги хандтен будук тюхрэлдэр. Да он табу персонаж буланда огнюга салгы киден программистердан чашуйлар. Сүз бастың мобильный ойнылар істергер кереге джен чақты чағылқай болуқты стақын. Қолыбыра күнге андойдүрінден үс-үсчі ойнылы тағары тұралар. Оларан үтімен әлбақаршыны өлірір, джон интеллигенттардар сүз топовой ойнылға қапсырға бәтерінден жылап ол бадақ. Бұ тұрыр, онтан тақсы сылынара түгері күтін жүттет сылаққа олан болатырден бұраты үшінскайдар аян тұдан тағар бұд. Оньюлара история выходит турар, билен тура бо оню кенгра на катахватага, эрэре да бастыга олук урлу оньюто якаб. Онтану атам буд хаслай оню улариан, хама технологии ортуганан, компания бе этамай туна диен артанан, китенча он тоус сулга, каста андой дуга санга офистер ариандар билигин, это уж биомы тие улетах, да кенгра на катахсаркахтах, лохан компания кублита. Білген кемелетігер телефонның тұтасыл жәрбәтір компьютерін негаралырар, үлі көрдір сайтқа кейдіғына өрі майтоны компанияға специалист үліғет тейбәдден білдері барын көрі ғылсып. Бұ маны компанияттан ұрайын бары ден өйдір тұтақ болы. Төттірітін майтоны сайттан ерін, қадырын ақсаны әлбейрін, үнікігер әлләқті қардылырын. Көрдір. Бір компания үлететтен сеттеран аны республикаға сыпыра технологиятын келер кәскелінері таңгырыққа. Жалына бұлан бар, қайдақ саңа сүйрәні табыға стақты туғаныға торым толқыйда мұт ол күрдіқ. Икітінші 32 сылға дері инфокоммуникационы салаға үрдік қамнастақ 10 түйінші үлеместеті тақсықта. Бұлан бағарқа жауынны төрет бар. Үкілін оқырғын таз дойдыға тағарар өңетін әтті өмбірғына сақасырын компанияларын өрейді болар. Бүкірдері бастатан тұран себәс инфраструктуратын тұпсарыны күтті сетімнақ, онына федеральны қағанаттан балттара миллиард солқобай көріллен социалны объекттерге түрген тәтімнақ интернет қолбан ұқтақ. Аны тұран кәлер үсіл та тардылықтақ. Аны білігін кейін септен тәйін ұлыстарға бұджылы қайдақ тәнер деңі тоқтан ағыққа бұ күйін балағаныын үлбәтті өткіндігер дойдүрдінен үтчеті анығы технологияға сығыра сұрыптақ үйіні сайды точкалары ден анал кейіндер арылы бұттара. Оратылары ден оғы әлбәқ білінің сомсорғар үктел болар кейінер ұлыстарға нәлектер көлелейлер. Бұйыл сағы сергер 96 үйіні сайды точката тәрелілер болағана үйінер сылға 111-11 онтан аны үш сылынан 210 әтті болықта. Анығы технологияны үтчет қота бағылығыргар үлі қамнас ұлыстарға нәлектерге кемелі әқтігді бол батар қыралан қамсағын тақсанары. Қолабыра білу бөлі ұлыстарыдан сұнтарға бастығы қаранатшылар дек қасып. Солғы сұнтардан бейредәләғым нүргені қарчасыма материалын болға еғын. Білігін олық тағыма қачысты бата балысқанлық сайда тұрар кемегер саңа стандартқа әппеттер бірайектары олыққа келдеріге күйар сетімін толыру туғанылдықтақ. Республика ұлыстарыттан сұнтарға аң бастықындан арылы бұд айти кейін бір сүрін соруға нәйленеға опыту тарғаты. Нәйленеға опшен достық бері мұн интернеті қалғалақтарға кәлін бейақ Білігін бары осқолалар интернет сетімігер қолбанан олырылыр. Оның қаспирді осқола бір келім информационнай әйгеға кейрен оғылыру қыраларыттан IT технологияға үйрет яқтақтыр. Манны қайысқа республика оған национальный бірайығыттан бір сүрінлері. Мысалы бірайық бұғытынан регионай кванториумнар, технопаркалар, үшіні производственный мәсес көйілдер бар бұлықтақтыр. Осқуала оғоға сатабылы өй сана өттінен сайдар қығы беріқтәқ. Ол тұғығар әбей өріқтәғіні күйіске үлелетін саңа сөптіақ технологиялары туғанан өріқтәрітелері бір сетімнәқ үләні ұйталдары ірденір. Маныққа точка роста кабинеттары үләләнір, бойгеға үгіз қамсағынлар тағыстылар. Әбей өріқтәғіні ұлған болғамта ұрылдар. Қолабыра оғалар білейін үйерінен бітен барандар жәдері тағымай ұсқылын тәскелі жуатынан көрдік, манна ұсқылаға ұсқылығы ауғанлықтақ. Онда бұл бейі қолабыра бір направлениянан дейбі көрдік, әбі лазерні стандық ұламын топы дизайнерскөттінен қайсықанан
Маннык цифровой компьютерный уэрэхтэхэннэр кирилэрэ олустухалах, оголор манна жарыктанан сайдылах, олоққа анығылы көрюлэх итиллэн тақсалар. Белинге оголор барытын тутан, кабан, көрэн уэрэнэллэрін ордыролдыр, отынжа оголор компьютерінан бұл лазерный станокка сұрудақ бердилэр дағаны, бұл маннык жарэккэн қарыя оңюра оңғылан тағыста. Ментальный арифметика жарыга эмес аңа сүйрен бұхытынан ситихилях үләне ұйтар. Бұсы тұртағыта кырачан математиктар Москва коракка тиен қасты метәл қағайттара болдылар. Бұқұрдық үйрек систематыгар анығы немалары туғанан оғы сайдар иннеке олығыр терәқтәқ болыр. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, күнтен күн сақасире. Эгине делет мигтерин тахарар күнтен күн берени көрөгөт. Билеген кылгас реклама кенне 400 түймөк бетер кирип бит. Каналга тутан теймен соторга менен көрсөк бит. Эй, күнтен күн бери түмүктүр жаан көрөгөт. Төрдүстү мөхбетер кирехин аханарын делага республика информационны хонутугар кепсем метрытылыбы таргаммыт керчик түгеннери санатан ахык тустакмын. Илдархан Айсен Николай бу неделага булуңулугу көрүлөлөтө. Онна бир басыгынан улуу социальный экономический сайдетигер сүбө муньяга кетти. Үрөк салатын территориялергер үрөтти тиюлетин билисте Россия котугу флотун дивизияты гаронун тенге тикси бөлүгөр тыл күйүнөн электричество соотунун орон тахарар анал терилер тура бул хакатыга сыртта. Онун тенге Илдархан булуңулугун бир ордук ухук мөлтөк солах истех бөлүгөр күйүргө саңгыз колларылдын үрөлөк терэнигер кызына. Аныгы тупсага үрөк кыхатын Это республика инвестиционной программы на Ситтакотто тутуга 500 миллионов миллионах увлечен королюбит. Бу неделе спорт инники сайдитыгар белия солталах болу олкурдыгар Россия спорту министра Павел Колобков саға серегер келесірітті. Ені 9-кө корака бар бөдің спортивный объекттер көрдігітті 90 спорт комплексы министра эдер спортсменнер тренердер үйрі көрістілер. Этені спорт қазды көріңгер олар сатабылларын көрдірділер министр кәскілі спортсменнер күтті көпсетті сүйбе ама берді, оны серге оқсанан ұтан көрді. Салғы Павел Колобков модын спорт комплексігер оны триумф орағай ұлжыттата этені саға серегер спорт өсе сайдыргар бары кыах бар улаган объекттер үлелилере онно төхүү болар денетте. Сыланара түгер индигир өрүс бор үрак участыгар белай гара олохтоктору бөрө ыт булкаса кыыл оготун өлүгүн булбуттара. Ыты догор дене аттабыттара маннык седак көсүнү сага серегер төрдүс түгүлүн булалар. Бастан 2-11 сылдагы ыт сиреэре көстү бита жаолкенне 12-1610 саастаг өссе эки кыылы булбуттара. Онтон бу үхүс бөрө ыт булкаса кыыл 16-нчы саастаг ден баараллар. Төхөдө тыгынчандан сыл аастар кини түйүтүн өңүн жүхүнүн сүтөрө бадах. Образец ылбыттара кып кыра кусогу күн бир ласпытын кенне де бир сурахалле уруккалле он астынча ыл анарат түгөр өлбүт кыылы битти. Россия министрием түмелге лоб курдук 10 миллион кихи сыртта ондук белен өмүрдө кылжытынан жокуска ыйлы аргуновтор болулар. Кинилери музейге барыбызылса председатель Владимир Солодов туз бейтин эгерделете онна историяны керексир аргуновтор декергеттергер өйдөбүнүк белагы оны түмелге босқа сылдалыргар сертификаты тұттарда. Атын ынырттык сойдуут гүрдүбүт ай. Онытан 10 миллион үйден ынырык элбах кихи ылаты жүрдүк бупулади. О соба барахсан ден саханы сахат эппи соба балыканан бүттерэхэн курухаалат ерген кинигер тэрэлэнна манна каздылусан балыксыттар мустан арас күрэхтэргэ кытынынлар. Ол күрдүк собуны биремага сиэхэн, онна тойын собуны бухары түхмэхтэра Джон Сергесен айрэтин ылылар. Мүнюйтө 15 секундэхэгэр эми собуны бүс бүтінді сиэн кыйлағанан юхэ білулуғыттан төрүттэ Валерий Варфоломеев тағыста. Онтон тойын соба түхмэка Самой Лохан собалогонан бүлулуғыттан Иван Алексеев аттанна. Маны сэрге тэрэхэн кэмигар мустубу Джон эми ыхарламыт собаннан онна мининен күндүлэтлэр. Билигин студия Оксана Устинова кол бухар кенюгас бүгіннен сақалы бачат ахан әріне делаға тугу сүрі бүтін сүріні статияларыдан бұғатардан сырдатар. Оксана түйкіннен тылы әйе хабер әвін.
Улускахеттерттен бүгүн усалдан үйе биллионна таатта улустра тугу кепсеәбиттерін кылгыстык сырдатыхпыт. Бигикке медгеройдер кимнеахтерей, от уура турдагана жону рүхүбүт корсун саналах, Иван Находкин уны Юрий Калининский денетеллер мүрүжөнө. Кенелер холобур болар хорсун быгыларын тугунан мүрү сахарга такахыт бастакесерейтен билсе кохеп, мана таханан едеңе түбеспүт жоңу туох көмө оңохолларын тугунан сурулунна. Вот они уехали, букиндерка сахасерен сурья, чиларен суюхинчилиене, лирик бейет, Василий Алексеев, трепте, хеттун, салаграна лахтерехен, югуски, нитюметатта. Манитенге, блюку баган, катхилах, кирсилере, рукюрюляхтигаста, улусурбаниттерен, уледеретимирер. Кинелер форумга, каттан, опуттерен, уледеретимирер, санга соруктерретлер. Форум, мим бизнесе, китенчо, вон тоустерехен, нитюметатта. Кайлардан, коронахилиги урбанита, Мария Габышева Болла. Отан акцияға бейін үз түгін чағы сүйіз отут солковай кирді бұқатчы Коля Василев әмтенергерін анна. Татта қығыт бұны дейлі тәңін өмергер тұғы хайыстыватын продукциятын жарбанката тәрілі бүтін туғынан білсеққыт. Бұйыл тұстақ кооперативтар бағынай қағайыстывалар. Он түгінші кәріңе едіхәне астан улуз жонығар атығы тұттардылар. Бұны дейлі таттаға бір самай үйрілі түгінен улуз кенеттен тәйтші түлбіға. Бастыкы жағыны қочуылнай үліға келбеді болла. Кулы түлбеғы опсай сетті 10 жыл қылбынны, маны тағынан ұтық көрләғі 2 нөмірді аққыға келеп, онна кондитерскай сығарылан оғылыр нәхеленияға себейхай бұрдуғағын амсатықтыра. Алексей Улустар қағыттарыттан бұ, онна 10 тонда атын үгіз содыны болан ағы қағып. Оксана Мақтанабын. Билилер быйыл қағаңы дасыллағар ордык хелбэх саңа хотону үліға келдерін улус чақчы тұй қағайсыватының жарықтанарын өссөті күл дагастата. Саңа тұтулары балағатчыға онына кіргідайдар өр сылларға сүйсүрбәгінек ұнақ тұрар күйіқтақ саңа бек үліға келді. Коллегам Анна Василева салгер. Кыргыдай нәхелегі улуыз кенеттен 14 көз стейчі сытар өрісің орбар нәхелектерден бибдестері болар. Күнбігін манна 6 хүскеге олырыр. Ты жонын серінен сыспай селлағы қорғор мостағы итен үлелән қамсан олыр олыр. Онтон бүгінгі күнге нәхелекке туық қайдақ үлі баратурарын тұхынан бағылық Семен Григорьевтан білсеқ бет. Семен Спиридонович, отон бүгінгі күнге бұ әге нәхелекетігер туық үлі қамнас баратурары туық сайды бар. Бигантон улевиттен тонхамай биги буйлгы дилгы уксайнан даганы бу нелекке кайбут кайбуттен тоқка атапленне болар системаны кайдут. Үсүлү хигер бу нелекке улахананга барты келер дептен. Кен туттабыт ондан тон. Тыгасы ондан жарыктан бут. Онто бу үрүлөк күмбеттен тон бу котоммут арылынан СКПК кыргыдайга сүйсүбе меселях ынырнакка дейин. Онтон ник хайдылар бара туралар диембит оттон. Төхөдө ырак улуу центр тахтар бүттан кылып апыт. Небит эки бара небит. Кыргыдайга аспыт кыстыкка суулар кутталлах тымны инне кенне биллебет караңга хотонго кахайстыва ынык сүйүтө огун кыгыны тууран син кайда кара көккө үктенмите бу агогону сылдардаакка үлага кирби котон сылайы өрөмөн көбөтүнөн турбут буоллагана кенники сылдарга ол да тухалаабап болан саңа хотон тутуутун турур суу сагаланмыта котонмут бу күн кийрен келле мнаачуе котон манна сүйсүбе төбөгө ынымык котон А так билинги тургунан сүйсөн бири нактаакпыт 276 төбөлөкпүт бул эрке хотоммут билинге аңылы быллан аңарданан субайбыт субайдарбыт оустарбыт онда туруллар билигинде аны иникиден субай сүйүүгө аны сүйсүбө төбөгө котон туттар буланнаакпыт Кергени Прокопьевтер хайство тутагы лехеттере иккен ынык сыттар отутча сыл үлө опуттахтар. Саңа хотонга кирен ынактар бит середин характын сырдатылар. Бары да сергек сиддибит хотон мутугар үйөрө көтөкөлөр болду битен санааларын этеллер. Кыржыга даганы саңа объект сырдык, ырас, сылас, толур хатчылылак кихере үлелек курдук. Урукку хотон мутетта суулары турбутун та эти куттанын бу куттанан эти үдүүтүе кален түйө же ок кутталат. Там багато хотан хірем дола хабаран не вич. Настроєння лах пайде калян хасерде. Вона та і на раз кендер готину лілі від так потірки ва хотан. Олда волда та й хана буде тюрбе кулелем бито та й
Өсілттен бәттәқ білуыл ғуғарды қағайсылатын сайынларыға тұғыламмыд муниципалны программа үләлер. Бұ жағал итінен сүрбәбестен әлбәқ ұнақ сөйхіні итәтшілерге бірді төбәғі онны тұхынша көмәк арчы көрілдер. Ол күрдің бұйыл ұлыз бюджетіттен 7 миллион ағыз сөз тұхынша тұрылдан ағыз саңа қотон тұтылынна. Бүлі ұлығын ғытары үлелес пеппет ратты дейхайып, ұжы үш сылавалы, оны опсая бүлі ұлығығар бәс қодан бұд бұ күргідай кені. Материалы темір каркас, парофлис, базальтовый утеплитель. Опсая отыттан таса кей оған үлләті бүт. Оны тек бала ачырын тірі бүйгілләп болан арыча тоқ ғос болла, барыта кәлейті. Бұқұрды ғоруйоңға тұту білдердік тәтімірді. Итеті қағайыстығын министерстіветті ұлыстағы департамент итенне ғоруйон жағалтыда біргөлі ләбіт үті түміге. Онтан аны әйілгі сылғы. Қағын онына бастықы күйлет тәрәхіне қағайыстығыларғар саңы қотан комплекстері тұтылдара бұланға бар. Анна Василева, Александр Хабычарова, Күнтен күн, Бүлі. Мана неделе түміктерін тағарар күнтен күн беріне түмік түйбін, онтан кем сорақ материаллары сите көрбетіқ, nvk-online.ru онна як сүрбет өт порталарға, YouTube каналға кейден сейілі көрі құтын сәп. Әтенге болың, көрсе қадері.